Be abi. Be abi. Ha kendine geliyor tamam. Be abim. Neresi burası? Neredeyim ben? Revirdesin abi fark etmedin mi? Bir anda böyle langırt diye fena alışıverdin. Sonra ben seni omzuma vurduğum gibi revire getirdim işte. Ya bir hemşire hanım. Bir müsait olduğunuzda buraya bir baksanız. Yat abiciğim. Ya ben bayılmadım. Bayılır gibi oldum. İyiyim ben. Nadide panik atağın atağa geçti. Fenalaştın. Bak yüzün kireç gibi oldu. Tansiyon normal. Ömer nerede? Niye getirdin beni buraya? Niye peşini bıraktın oğlumuzun? Hayatım fenalaştın. Seni o halde nasıl bırakacaktım ki? Biraz beklerseniz doktorumuzu bir görmüş olur. İyiyim ben. Şimdi Nadide teyze, valla renginiz hala biraz beyaz, bana da öyle geldi. Bizim doktor da çok ünlü bir doktordur, maazallah bir şey vardır. Ya ben Sen doktor biraz doktor istemiyorum. yat istersen. Oğlumu görmek istiyorum. Gidelim daha fena olacağım ben. Ya hemşire hanım. Hemşire hanım müsait olduğunuzda bakabilir misiniz buraya lütfen? Yat abi yat. Geldim. Yok Abi, iyiyim ben. yok dur. Yok tamam ben kendime geldim iyiyim. Yok abi olur Tamam. mu? Yok benim Abi Beyefendi ne yapıyorsunuz? ne yapıyorsun be abi? Gözünü seveyim bak tansiyon meselesi şakaya gelmez abi. Bir kere daha yatarsın zongurt diye bu sefer hiç kalkamazsın ayağa. benim hemen acil gidip kızımı bulmam lazım. İyiyim gayet iyiyim. Kendime geldim sağ olun. Bey abi. Sağ olun. Ben de geleyim dur bey abi. Tamam. Gel abi. Açmıyor mu? Açmıyorum. Allah Allah. Demek bu Ayşem senin kızın da ha Nail abi. Ya kızımdı. Hala da kızım. Anlayamadığım bana bunu nasıl yaptı. Ya işin aslı ben o salonda alkışladım, sevindim biliyor musun? Hani sevenler kavuşuyor hesabı, mutlu olduk filan ne bileceksin? Ya her şeyini bana anlatır, hiçbir şeyini saklamaz, yalan söylemez sanırdım. Anlayamadığım, yani bu aşamaya gelinceye kadar benim nasıl hiçbir şeyden haberimin olmadığı. Sen de haklısın tabii baba olarak. Ah Ayşem ya, ah, acaba kandırdılar mı bu kızı? Vallahi mı? Öyle mi diyorsun? Ne bileyim ben, bir bulsak, bir görsek, bir konuşabilsek anlayacağız da. Bulalım. Bulmamız şart demek ki. Her yere bakacağız. Sen gel benimle dayı gel. Demek köfteciydin ha? Ha köfteciyim. Hey maşallah. Ben göremiyorum. Sen görüyor musun Reha? Senin göremediğini ben nereden göreyim Nadide? İlla ki gelir, hep takıldığımız kantin burası. Oturup bir çay mı içsek? Ben çay may içmek istemiyorum. Ömer'i bulmak istiyorum. Bizi oyalama. Arıyoruz ya Nadide teyze. Evet arıyorsun. Ama benim sana da güvenim yok. Aşk olsun Reha amca, neyimi gördün? Sen bize ödül törenine var demedin mi? Yok muydu? Vardı. Bizim oğlan herkesin ortasında tanımadığımız bir kıza evlilik teklif etti. Aldık ödülü. Ya o gösteriydi, şovdu, tiyatroydu o Reha amca. Bana bak, benimle dalga mı geçiyorsun sen? Nadide teyzeni tetiklemeyeyim diye sakin durmaya çalışıyorum ama bir yere kadar. Yeter artık, bir yere kadar. Şimdi bütün hırsımı senden çıkaracağım. Reha bırak çocuğu da bir an evvel gidip Ömer'i bulsun. Biz de işin aslı neymiş öğrenelim. İşin astarı belli, şımarıklık. Ben o eşek herifi bir elime geçireyim, bilirim yapacağımı. Hadi gidelim işte yok burada. Sen şimdi sakin ol Nail abi. Ben bütün sınıfları onların ders gördüğü tek tek arayacağım. İlla ki bulacağız kızını. Sen yalnız yanımda dur böyle. İnşallah. Ha bacım, ya bu bey abi kızını arıyor. Belki bu sınıfta olabilir diye şey ettik. Ayşem, neydi senin soyad abi? Keskin. Ayşem Keskin. Yok öyle birisi burada. Yok mu? Peki. Rahatsız ettik. Sağ olun bacım. Abi telaş yok. Telaşa mal yok. İlla ki bulacağız. Gel abi. Gel. Gel abi. Birader, bize bir yardımcı olabilecek misin? Bölümün neydi senin? İletişim. Ha, matematik değilsin yani. Değilim abi. Ne oldu ki? Ya bu bey abi kızını arıyor da belki tanıyorsundur diye soralım dedik. Ayşem Keskin. Değil mi? Ayşem Keskin tanıyor musun? Yok, tanımıyorum. Ya sizin bu törenlerinizin falan yapıldığı büyük bir salon var ya, orada ödül törenindeydi. Oradan çıkmış, nereye gitmiş olabilir? Bilemeyeceğim ki. Hay Allah. Çocuklar benim kızımı bulmam lazım. Hayat memat meselesi. Telefonlarıma da cevap vermiyor. Tamam bir sakin ol Nail abi. Bir sakin ol ya. Buradan direkt balayına gidecek değil ya bunlar abi. Daha bunun nişanı var, nikahı var. Elbet sana bir noktada haber verecek bu Ayşem. Sen hele bir gel abi. Çalışıyorum oğlum. Ya keşke bisküvi falan